Háli boin zamai dehá gorón jaiz asé né? No matuwa. Yá añárar góror maze forda ín asé né? Boin zamai beraito aiccé, fanir golói loi maye di feçatte háre, 20 bosóijja háli uggwá górot asé de ibáre, ibá be cóñço baiya, hóde be futunire di feçatte hóde cóñço bare, gura bare. Cóñço hoódde ibá ho bosór? No mate. 20 bosór óile cóñço asé né? Tuñí maa bafor hañsé cóñço dili, kintu córiyotor maze boro óiye né náki no? Dhoóñr óiye né náki no? Keén musolman añára? Háli re, háli re, faní dito hoódde bonai re, bonai beraito aiccé, hoódde ozi, ó Moriyom Hátun, ek goloc faní anse na, tor bodda aiccé diya. Tuñí ehón mosollattú tottaza soida mari óre uçíla diya. Tuñí hondilla imandar? Tuáñr uggwá juwan maiyafuare bonair muúntu endilla hoicca uggwá maiyafuare fanir golói loi keén aito hoó? Íba aiyér, ainari yor maze giyé, foutar moutar zintin asé eriya, moina fut, toina fut, doli duli, matá hot, tata hot, thík thák gorí faní loi aiccé. Ó, mare ma, bonaire salam uggwá diyé, "Assalamu alaikum, bodda niki?" Hoódde, "Ó." Ó, hoódde ítattú fanir ikká sok nai, sok hoikká. Futunir ikká wa, 20 bosór jabar ikká. Sai te keéngori óriya. Eñ faní dedde re, te tohóno faní no dórer, tattú hóbor nai, ikká sai te kiwa. Engori faní dóredde re, buijjó ondori boi dekí. Mazóttu goloccá fori báñgi giyé. Maye hoódde, "Kiré, ó, oziz, gusal giyé niki?" Aññí tar degá no failam. Zamai no fai, hoódde, "Onora buro ói giyé, gusal ín tar faiba né?" Eéno to tar faibo né, ibá to 70 bosór buri ibá, tar hoddúr faibo. Itattú aijjó 40 farat de, ita no hoi faribo, tuáñ giyé né náki no za. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن. In beggúnor guná Allah pak Robbul Alamin biyaiye de maa bafor amolnamát lekí dibo. Ó bob bái, Baluakáli kemor maze aró kegana lage. Háli re, bonaire de 700 bazar di beraiye de. Ki kemor hotá hoiddé, hol loi dibolla. Háli hoódde ibá dhoóñr óiye de 3 bosór óiye. 3 bosór óiye de háli re, bonaire uáre óriye, hol loi dibolla gaga. Uggwá manúic sára 700 bazar di beraiye. Eçé íte gaga hol loi diye na, aró kissú loi no dibo na bái. Allah pak Robbul Alamine boyan formar, e musolmanor maiyafua, tui maa buli hoiyóre tor bor dhoóñr ziyót zamaire uggwá boro óiye de maiyafua hol loi dibolla hoiye 700 bazar kene di feraili? Allar de nobiye tor nam musolman no de, tor nam imandar no de. Allah pakor Rosule manúic inor ekkán nam diye, والديوث الذي يقر في أهله الخبث. Ze somosto musolman matár maze tufi di, galor maze dari rakí, tullur tullur soida mari, góror maze fordar ain no gore, bou ziyandore forda mozin no sola, cótanore zaga gorí di, zerfaindore bonaindor átot tuli di, futor bouaindore alaindor átot, ziyoraindor átot tuli di. Allah pakor nobiye boyan formadde, íte namaz forilo, matár maze tufi dilo, galor maze dari rakilo, gar maze jubba lotkailo. Allah pakor nobi boyan formar, ítar nam musolman no, imandar no, ítar nam óiye de duyus. والديوث الذي يقر في أهله الخبث. Íbar nam musolman náki duyus? Tóile añárattú nizore musolman banaibólla mone hoilé forda laibo né no laibo báiyon? Fordar ain gorá foribó né náki no foribó? Honó begana morot tuáñr górot goli no faribó. Ar añár zerfain honó begana morot tuáñlle mati no faribó. Hóde huzur ze onora hon salak, añára yar dobol salak. Ar ma, kiyá? Hóde hon gór gola no forer. Gole gai di. Añárattú gola no forer, añáráre gole gai di. Ó bau, kiyó bazi, kiyó saibo aiyé de tui alom maze. Ibá cetto bariya. Ibár maze hon gole gai di. Itattú ar ore gola no forer. Namaz agore sai dikte de sono. Bate fude no de, eman har baro. Ibár maze no gole gai? Gole gai ne? Falana Sokina Hatun maijje. Hello, ó, bát tat hái boicco de niki? Hoto? Ki diya háila? Hoóde, bañça mas suda háilam de hoóna. Hoóde, bere galar sainna tainna de, Allar rahmote, macállah. Í mobailor sarz diya. Ete macállah yó hoór. Allar rahmote hoór bazi. Hé musolman, í sinta goron né. لا حول ولا قوة، یہ کیسا بشر ہے، صورت انسان مگر دم بردہ ہے۔ Malaysiar mazé aré soro hoódde huzur, ki hamaitam tiya foicá. Hoóde beçiyaindóre bori diya ammá zoddúr zan. Añí buijjí de beçi tar gúare bori der buli no. Ítattú eçé bóle hoógguá asé eçiyar lainot. Tui inoré fottí din, ek din bade, dui din bade, kiyóre 200, kiyóre 300, kiyóre 400, en bori diya óibo. Noóile eçé onlainor mazé íte hotá hoi no fare. Kiyá din diya ham goré to, raittiya gúm no zaiyóre boro bát hái moro nussara de. Eçé internetor mazé íbar loi hotá hoó, ubar loi hotá hoó, ín uggúa hono egana gucthí no. Ar uggúa hono tar bou no. Uggúa maincór to bou houwa táke. Toi ei ítarare dite, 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 tattú tiya no kuladde. Allah Rabbul Alamine boyan formar, e musolmanor morotfua, e musolmanor maiyafua, biribi mobailor mazé begana morotfua, begana maiyafuare sónnan haram. Endilla biribi mobailot, biribi mobailor maiddome, biribi kolor maiddome, begana maiyafuar loi begana morotfua hotá honnan haram. Iya, añárar eçé uá gúm no za. Fozorottú dhaki de babe suk tuk lal ói dui. Ó fut, tottú zondis biyaram óiye niki? Suk tuk lal ói dui, hotá bano. Hotá to suk tuk lal ói dui, hotá tuáñra tar no faiba. Tar hottú faibo? Íte hombol zut gorí namu di félai. Tarfore ibá kúille, online kúille. Ere raittiya sokinar loi hotá hoó mazé. Fozoror azan de maincé giri. Te rait hottú ki, te hoi no fare. Jayez asé no bái, hon sai onora? Endilla mobailot uggúa alga morotfua loi, alga maiyafua loi, biribi mobailot hotá hon, dahá sakkát goron, jayez asé né? Direct hotá hoile zen kobira guná, direct dahá sakkát goille zen kobira guná. Endilla biribi mobailor maiddome, biribi kolor maiddome, begana morotfua maiyafua hotá honnan, dahá sakkát goronnan kobira guná. Tóile ei hísabe basa foribó no foribó, hoó na bái? Bala zuri goille gai de óileyo nizor imandari basaibálla ekkan nizottú yíanottú forhez gora foribó né náki no foribó? Tóile ó bái, onora nizera sinta gorí soón, añára onora ze musolman buli hoói, hozone coriyot onuzayi forda mozin sói. Gom gom maincóttu fordar hóbor nai. Gom moloi ólor górot to forda no faiba, tuaite saiyó na. Forda uçí giyói de duniyaittú, Islam dormottú uçí zargói de. Tin silla diya aiyóre ene sáñtot, ene moris kuçar fuan mazé, Laila bitarare dhaki loi, gom marer de bikí loi, hotá añí ere karguzari didde. Ama hoilla karguzari dodde tui ere. Moris kuçar fuan mazé hát giyói tin silla diya aiyóre, itar bou, itar bou, atbecca matbecca, ene kedi de sede ini diya. Ín beggín loi boiyóre gom marer de re. Tui keén imandar óila? Aró karguzari dedde bóle, endilla gorí karguzari dite hoiyé niki tuáñre? Ín to ciyalor karguzari, ín to baiggar karguzari na. Tui imandaror karguzari diba de na? Endilla beforda gorí tuáñre coriyotor ham no goitto hoiyé. Next surote Duha. Ahéri zomanar maze gunar nam faldai di felaibo. No matuwa. Ahéri zomanar no mater. Gunar namore ki dibo? Gunare guna hoi no goribo, arekkán nam dibo. ويسمونها بغير اسمها. Nicare nica, en hoi no hoibo. Nicare nam diye de hoi dibo matá horanir ocud. Be ki diye de? Gazare gaza hoi no hoibo. Gazare nam diye de hoi dibo gas issiyanir ocud. Hotá buijjó né? Endilla ek ekkán nam dibo. Yar next surot uggwá duk óiye. Zaga zaga waz fora gore, dakottú beçi aindá lakkán gore. Era asé no hoi no fari, ai uçé bahar asó. Beçi aindá lakkán gore. Iín asóle ciyal edde bage saiguwa de. Maincé tán no fai. Kiyá? Wazor nam di zodi beçi ain bilot nelai fare, Wac, ere moloire wac gora di, ere tui wac goribo de. Moloire ere wac lagai de ne, ore beçi aindor zaga goijje de, anto hañsa hañsa uitara gurat táke. Kuitta mare, hotá ho, sona futa ani di, hara goza ani di, badam baza ani di, babi niki, ki laibo, gom ham goitte aiccó, Allah rahmot gorok, ero Allah rahmot goitto buli. Ke harba deikto no bái. E hotá Allah ye hoó de musolman óile fakka musolman ówa foribo. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. Bicéc gorí añár maa boinain, ó añár maa boinain, onoráre Allaye fordat táito hoiyé, nobiye fordat táito hoiyé. Kiyá onorá óilade izzot ola zinis, sommani zinis. Onorár izzot somman táibo de fordar bútore tákile. المرأة عورة، فإذا خرجت استشرفها الشيطان. Añár maa boinainde beforda soli faron nanore bahaduri buli buzé. Bahaduri buli buzé, ó báiyain, yián bahaduri no, ó añár maa boinain ól. Yián onor izzotore one honiyai felodde. Accá hoó, kela uggúa thiañ di kinibo de maincé, sam loi beraiya tákile, na samottú eraiya tákile? Namatuwa. Kela ibá ki dór, hodo uggúa 20 thiañ. Oh, beça de, ar sona kela háilo gom, ekka bitamin aiyé gar mazé. Loi ora háibo na no háibo? Hode kela ibá ki dór, hode 2 thiañ. Yá sam tam eraiyóre, duanor tottar maze raikké. Masi uottú boicce sair gua, dhakottú boicce sair gua, bam saidottú boicce sair gua, fudattú boicce sair gua. Ibá ho thiañ, hode 2 thiañ, hode mana dilo no loiyum. Hoibo né naki no hoibo? Tóile kelar dam hotún táke de? Samor bútore beraiya tákile táke de, na samottú erai felaile, nelai felaile, eraiya seraiya táke de? Dam hotún táke de kelar? Zetún fordar bútore táke. Uggúa kela zetún fordar bútore táke, kela ibár dam táke. 20 thiañ di, 40 thiañ di kiniyóre maincé há. Uggúa kela zete fordar bar kúla zagói, kela ibár honó dam no táke. Ibáre honó gom maincé no kinibo, masiye berai dóribo. E musolmanor maa boinain, onorá óilade kelar moto. E hotálla córiyote onoráre forda berai diyé de. Tuáñrattú zulir bútore táa foribo, tuáñrattú góror bútore táa foribo, tuáñrattú forda gorí táa foribo. Maiyafua zati zette Allah de Rosulor hókumore no mani, fordar bar kúla zaiboi. Allah pakor nobi boyan formadde, e kelare erai felai fán óibo. Sairó sairottú masiye berai dóribo. Maiyafua ibáre rasta rasta, bazare bazare cótane berai dóribo. المرأة عورة فإذا خرجت استشرفها الشيطان. Beforda neille, namatuwa. Accá, onorá hoón sai, añárar decót maa boinainde ehón ze forda goríyore neille, inore forda hoó zaibo né? Namatuwa. Córiyotor forda óiye de, en gorí dhakiyore maiyafua ibáttun bair ówa foribo. Zaát uggúa morotfuar sokót bazile, maiyafua ibár córil baiyore no uçé. Ibár córilor honó antas gorí no fare. En gorí maiyafua ibáttu bair ówa foribo. Yián córiyotor faisala. Allah pak Robbul Alamin nizor nobi Soyyidul Ambiya, Soyyiduna Janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore Allah ye hoór, يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. Allaye hoódde nobire, يا أيها النبي, haré hoódde? No matuwa. Nobire hoódde. Ibá cóñço manúic né náki boro manúic? Dami né bedami? Ekkena dami né beci dami? Allaye hoódde, ya Rosulallah, one hoi do, córiyotor masala zanai do. يا أيها النبي قل, one masala hoi dibo lo. Manúic ólore zanai do, لأزواجك, onor bouaindóre, وبناتك, onor zíaindóre, ونساء المؤمنين, imandaror cómosto maiyafua ólore. Harár báiyor? No matuwa. Forda cúdu Rosulor bouwalla, Rosulor zíyalla, náki cómosto imandaror maiyafuaindólla? Hone hoiyé de hotá yián? No matuwa. Allaye hoiyé de, ó Rosul, one onor zíaindóre, onor bouaindóre, imandaror maiyafuaindóre, one mosala hoi do, zanai do. يدنين عليهن من جلابيبهن. Ítarare bairuwa foillé fordar maiddome bair óibolla hoi do. Hone hoódde hotá yián? En forda, eto boro sador, tarare uottú dhakiyóre, beraiyóre, zafaiyóre neelibálla hoói do. Ziyán beraile, zafaile, uggúa maiyafuar córil, jisim, baáttu báiyoré no uçé. Baáttu báiyoré, onorá Arkanor zominot deikkó de óibo, aññí yó deikkí. Burá buri óile ziín burha fintú, dui fat. Uggúa nise, ar uggúa uottú engoriyóre zafaitó yá. Deikkó né ze onorá? Éçe uottú sáti dittú. Tarfore fatol ekkán hoór, engoriya sokór muúntu zafai ditó. No dekó onorá? Córiyot mozin forda, burka íba beci cúndor burka. Íbar maze uggúa maiyafuar jisim córil báiyoré no uçé. Allah pak Robbul Alamin boyan formadde, ya Rosulallah, one onor bouaindóre, onor zíaindóre, imandaror maiyafuaindóre hotá zanai do, e mosala one hoói do, fúnai do. Tarare zodi góror baire za fore, nizor córilor uottú boro sador dháki di, uggúa maiyafuar córil baáttu bái no uçé fán gorí, one ítarare bair óibolla hoói do. Hone hoiyé de báiyor? Tóile añár maa bóinaindóre forda mozin solibálla, forda gorí góttu bair óibolla hoiyé de hone? Te Allaye hoibó de yián lafor ham né náki hótir ham? Te Allah hoiyé de yián no dóri, añár maa bóinainde cótane hoiyé de beforda solibálla yián dórer, cótane hoódde yián lafor ham óibo né hótir ham óibo hoó? Yiáne maa bóinaindóre nuksan goríbo náki no goríbo? Allaye hoódde, يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين. Allah hoódde uggúa maiyafualla izzot ki hoói faro né? Cótanottú basibálla izzot ki hoói faro né? Forda gorí bair on. Uggúa maiyafua córiyot mutabek át mouza, theng mouza fidi, uottú boro sador, en burka fidi, ze burkar uottú córil bái no uçé, endilla córiyot mutabek forda gorí zodi uggúa maiyafua bair ó, Hóde morotfuaindór hañsé íba uggúa nekkar maiyafua de, bála maiyafua de yián forisoy ói zaibói. Fote gáçor honó lundaye, gundaye, cótane íbare no kuththaibo. Íbare dekíle mottor rasta di felaibó. ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. goríba. Maiyafua uggwá zodi coriyot onuzai forda gorí neile, zondilla hóraf manúic óibou, íbare fot dibo né no dibo? Ki hoibó de? Ei, gura sátar ene tar ene goris. Beci gom maiyafua uggwá, rasta diba, rasta zoggi zoggi. E hoibó de. Ar zodi íba zodi coriyot mutabek forda gorí zodi no aiyé, cótane hoiyé de en goríyore, tight fit mit goríyore, bostar maze alu gula boijjé fán goríyore zodi gottú neelile, cótane íbare fot dibo niki? Há? Bicara fotot asé, tar duran ne tara, ekzone fot no dibo. Fotare engori nari dibo de, ehón ore tui ikká ai, añí ikká ai, bazi zaibo de. Zasé na, entu elaka hom lane sa. Toi íba hono saidottu ele engori mari dibo laibo, tara sosora ere fori zaibo. Íba ta asole neelile to bari íba háibolla buli. المرأة عورة فإذا خرجت استشرفها الشيطان. Yá zin añárar maa boin ente forda gore, coriyotor maze forda no óibo. Yá burka fine de saiyo na. Tight de tight. Bosta suari, suari boijjé mane hoi. Bosta uggwá mane suari bori zodi muk mujut goríyore muk bande, battú te suari gori no fariba? No matuwa. Dala foribo niki? No foribo. Yá zin burka marketot bese, maiyafuain de gat de, í beggín nila, bostar maze alu gula boijjé fán, bostar maze suari boijjé fán. O maa boin, ene forda no óibo. Ere abar át mozo di, them mozo di. Edin sailam de maiyafua uggwá át moza, them moza, añí de ken Allar oli hozar. O bái, ekbare bidi bidi bali duwai battu. Ó babbái, íba hon Rabiya Bosorir hálato boin hoito no farilam. Cosma ye diyo bái, hála mikká ekkán. Hoçé hotí waz goittó zar fán toón sói. Át moza ye diye, them moza diye, burko zut gorí finne, cosma hála sai diye. Ó amar duwa, duwa, endilla cetta gun duwa, duwa. Maincóttu uggwá táke sizi, mazi íbattú duwa. Íba ken forda, e musolmanor maa boinain. Maincé maiyafuar átor maze duwa bidi mobail táibo. Íba zedin forda goribo gorok, íba zedin át moza, them moza goribo, fidibo, fidok. E musolmanor maa boinain cótanottú basi no faribo. المرأة عورة فإذا خرجت استشرفها الشيطان. Inore forda dóribo re córiyotot. Yá ziba burka fidi añárar maa boinain bairot. Ibare córiyotot forda dóribo na, onora hon sai? Ar uggwá to direct beforda. Uggwá be burka sára. Ar uggwá burka finne diyo bostar maze alu gula boijjé fán. Ar uggwá burka turka óde finne ni, taijjud nos tos. Kintu gul gori seragan kulai di. Át moza ye finne, theng moza ye finne, burka yó bere os tos kula mela, zut gori ere finne, matá horo diye, kintu ki goijje? Gul gulla gori seraganore kula raikké. Iba forda ne beforda? Ijjot ne beizzot? Accá, hon sai one? Mura hásar maze bole gor ni, sudda hait beci. Bafe fuare dhakiyore hoódde, "Ó fut, kual háraf, gom mikká zaga loi no faillám, rastar hásat tasat, mura hásat gor ói giyé goi. Ki goribi?" Surolla dhakaitolla to tái no farir, basai ó forer. Ó fut, asóror nuwaz foriyore, zanala tanala kirkiri tirkiri zin asé, sut gori bañdí felabi, fuk duwa duwa asé, duwa duwa di felabi. Kintu bandar duar edde, ollar duar gán kula rakí dibi. Fuaye hoódde bái, sur no aibálla goittó hoódde naki? Surore zut gori aibálla dhakódde. Zanala bái aile fit así zaibo goi, goilté hoctó óibo, turu añc, direct main doroza bái ai. En hoiyóre dhakaitore de surore tui dhakódde na, hinte no aibálla hoódde no. Ze somosto maa boinain át moza finne, theng moza finne, burka finne, matát hoód di, seragan kula aijje. Ó, zanala bon gori, doroza kula aijje fán. Iba sur dhakait cótanore no dhakedde no, sur dhakait cótanore dhakedde. المرأة عورة فإذا خرجت استشرفها الشيطان. Sai hon sai, uggwá maiyafua agagura dhaikke, kintu sera no dhake, forda óibo né córiyot mozin? Te endilla beforda soledde, añára onora mana no goridde, in añárattú hóbor nai de. Hoto huzur mana kiya goitta, itara neler, añára sai farir, hoto moza lagedde no ne? Mana no goitto, mana goille to mori zaiba goi. Mana kene goribo? Tara neler, añára sai farir, en no ne? E musolmanor maa boinain ol, Onor sehérar maze zedún morot fuaindor sók baijje, beggúnottú kobira guná óiye, zedúnor saiye, edún kobira guná onottú gaa gaa óiye. Ze maiyafua edún guná loiyóre duniyair zibon háçaibo, íba iman amol loi keéngoríyore moribo? يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. Allah hoódde, musolmanor maiyafuain ól, tuáñrattú bair ówa foille córiyot onuzayi forda gorí, córiror uottú boro sador dhaki di, matár talla óite théngor talla foijjonto honó ekkán córil bair no uçé fán gorí bair ó. Yar foró zodi eéngorí córiyot mutabek forda gorí neelonor foró zodi fote gade, rasta gadot, gari gura, honó zagar maze zodi honó morotfua loiyóre gaye ga bazi zagói, honó morotfuar sukót zodi thán no faiyóre bazi zagói, honó saide zodi honó dóronor guná ói zagói, Allah pak Robbul Alamin boyan formar, córiyot onuzayi forda gorí neille de hotalla, guná óileó añí Allah Robbul Alamin rahámot gorí maf gorí di felaiyum. وكان الله غفورا رحيما. E hotalla bái ól, ó añár maa bóin ól, onora musolmanor maiyafuain ói táile, forifurno musolman boitte mone hoile, onorattú córiyot onuzayi forda gorí bair ó. Ó baba, huzur ól, aiyó, aijja imne 10ta bazi zargói. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Fordar dorhari ne bedorhari? Laibo ne no laibo? Gorá foribo ne no foribo? Ezzon duizonolla ne beggúnolla? Moloi ólolla honó forda sára asé né? Toi yáre moktob forá de fuaindor maye de ille gom gorí gom mare de huzur tara. Hoóde buni ki dhákottú boiyó na ya, enke ham gorer bolla de furkani amma asé. Ó, fan ekka do na, Saudi ainno niki ekka no na, Allah. E bu hoóde bur olottú huzure Saudi lor, yián huzurolla jaiz né? Ó maa bóinain ól, ó musolmanor baf bái ól, forda yián beggúnolla foroz. Moloilla foroz, balolla foroz, azilla foroz, amirolla foroz, goribolla foroz, bangorolla foroz, gomolla foroz, hárafolla foroz, namazilla foroz, benamazilla foroz, dindarolla foroz, boddinolla foroz, nekkarolla foroz, bodkarolla foroz, beggúnolla ek borabor. Ere honókiya ki nai, sár nai. E hotalla musolman óibolla mone hoilé, nizore forifurno musolman banaibólla mone hoilé, Islam dormor zedún bidan asé, híinore forifurno bana foribo. Ze moloi moloi óiyore forda no goré íba duyus, ze mastor mastor óiyore forda no goré íba duyus, ze amir amir óiyore forda no goré íba duyus, ze házi házi óiyore forda no goré íba duyus, ze dhaktor dhaktor óiyore forda no goré íba duyus, ze fissaf fissaf óiyore forda no goré íba duyus, ze buzurgo buzurgo óiyore forda no goré íba duyus, ze imandar imandar óiyore forda no goré íba duyus, ze musolman musolman óiyore forda no goré íbar nam duyus. والديوث الذي يقر في أهله الخبث. Duyus bonibolla razi naki musolman bonibolla razi? Tóile hísabe forda laibo né? Forda mana foribo né? Forda mozin nizottú sola foribo né? Forda mozin bou zíaindóre sola foribo né? Beggín thík rakila, yían no manila, musolman ówa zaibo né? Namaz thík rakila, ruza thík rakila, hoj thík rakila, Kuran Córif telawot thík rakila, zikir thík rakila, in thík rakila, un thík rakila, kintu forda thík no rakó, musolman ówa zaibo né? Imandar ówa zaibo né? Allah ye añáráre musolman óito hoiyé de né no óito hoiyé de? يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. Zará Allar hotá no mano, nizoré addinna musolman banaiyóre koborot zor, Allar hañsé zaiyóre kamiyab ói faribó né? Nizor musolmani Allaré gosái faribó né? Manúic uggúattu bóle cítkale deci rata kurár gusto loiyóre bora ludi nadi, gusto loiyóre naijjol ekka gos gos di dum biçá háito mone hoó. Gorib manúic besara, tattú abul biri háibolla tiya nai, biri baikka hádde tin din óiye bóle, te gura gusto di fiça hottú háibo hoó na. Bouwore zette buzaiye, bouwe hoódde durot mori zaile hoillagan foran meçiye, hoillagan meçiye no háibo. Ekka hozzo bizzo gori óile ekka hábai felai beça ware. Hattú kura uggúa óibo 1000 tiya diyóre, ehón 1000 tiya namot ki rata kura faibo no hoó sai onora? 1000 tiya di baikka gori kura uggúa ainní. Zamai ainní, aní bouwore diyé, hoó de íba beci dam foijjé. Kece kece dam foijjé, kece kece. Foir, ekkán foir oddó 2 tiyar dóre foijjé. Kúb borkot fán, zotton gorí, cúndor gorí, borkot fán, thaim azi dui tin ottá hái fari fán, en gorí ore ekka cúndor gorí ore rañdís. Ite bouwore kura uwá gosái di, te hamot giyé goi. Íba ye kura zorai beci de bafe. Hoó de en tiya nai de rañdór thaimot. Endilla moónga kura. Kece kece dam foijjé buli hoór. Ekkán foir oddó 2 tiyar dóre, 2.5 tiyar dóre foijjé hoór. Íba beci bafi sinti ore rañdá bara gora buli. Besiri zorai. Zorai ore foittor baró zin así basi felai. Basi ore górot logi. Elak kuri baiccór maze bafe hoó de, ere baáror gún felai, bútore ódo fela de hudun asé. Ín felaile to beci guná ói zaiboi. Baáror gúnor maze felai de, hísab goijjé de bóle 250 tiya loti giyé goi. Te elak bútoror gún felaile aró hodún zargoi? Ya 250 zailoi, ya 250 zailoi, 1000 ottu 500 tiya zaiboi. Ere decir maze ar 500 tiya táibo de na. Ó bái, íba ekkana borkot goittó zaiyóre bouwe kurare baár gunor gun baiccé ni, bútoror ín ekkano no fela. Bútoror hudun fela foré de zedin nai niya, ín kissú no fela. Gustor fúañti ín kuri turiyóre bora ludi, keñsa moris gos gossa gori diyóre, ar zottinna maincór zi saloni rañdí felaiyé. Házir zazette te kabottú aiyóre fiça háibolla boiccé. Íbaye decir dán no algat diya ite ere nak sibi dóijje. Hoó de endilla bátor thaimot maincóttu letrin saf gora foré na, endilla ham ken hone goré de bobbái. Ó bobbái, bari ore zette fiçar iyót dostorhánat gura tainní. Ó bái, ere galot dibar honó kuduroti nai, te uçiyóre baár kure giyé goi. Ó Allah, ori ki salon rañdili? Saloni cúdu añálla haram de no, añár nati futi fua sua soiddó guctilla haram. Iín cúdu aññí no háiyum de no, añár fute zi, bái boinain, attiyo sozon, nati futi, iínor galot ottu di no faribi. Kura gustor salon rañdile hondilla kúcbu uçé, rastattú añçi zagói de manúic gór gole gái. Tui ya bari ore dostorhánat ainnotte boibar honó surot nai ere, keén óiye de hoó. Íbaye hoódde itar mairó beci akuac, zamaiyó tuta bóle, tuta de maincé mare beci. Ei hísabe ite hodok hotá hoi felaile bála óibo, huzur aigiyé goi, onora lorasora no goijjó. Hodok hotá hoile bála óibo. Hoda añí salonor ekká zotton goitto zaiyóre, beci dami kura de tolla, kece kece dam foijje de tolla, baáror foittor ín felai de, bútorottú fela foré de no felai de. Hode gusso tusso diyóre, ek ottó hái faille, dui ottó hái faille, ar hodún asé de indi ek ottó hái faribo, beggúne milai tilai tin ottó solibo. Hode hotala borkot goríbolla buli, baáror gún felai, bútoror gún no felai, rañdí felai de. Zamai hode de cúa liyai, de cúa dóriyóre, endilla mela maijjé de zolinor uottú, ekku mela mara maijjé, filor fúañr mazé zai foijjé goi. Allah pak Robbul Alamin boyan formaibo hácoror moidanot, zara aijja addinna musolman óiyore hácoror moidanor maze aiccó, córiyotore furafuri no mano, Islamore furafuri no mano, Allah hoódde tuáñra addinna musolmani aijja añáre gosái no fariba. Allah pak Robbul Alaminor ferestaye tén duniyan dóri mela maribo, ekku mela mara maze jahannamor saman maze zai foribo. ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. Allah pak Robbul Alamin añára beggúnore foripurno musolman bonibolla toufik dan gorouk. Allaye onora beggúnore ahéri munajat foijjonto boiyóre aijjar mahfilor foripurno sowab hásil goribolla Allah toufik dan gorouk. اللهم آمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.